Detail or sáñte information diyum onorare. Kiyén hoilé, foila cúrur mazé zeéñtte ARSA ye gáñthi maijjé, gáñthi hán hon zagat, hoçé, hon area mazé, yían hoiyum. Gáñthi yían óilde Nemretai mazé, aññí eré foto só diyum. Baade Bangladecór border or hañsar mazé zaga yían. Toi gáñthi yíanor mazé, gáñthi yían óilde 11 nombor BGP gáñthi eré na. Yar age hénnanoré 11 nombor BGP r gáñthi yían hoitó de. Bormar military naasé gá iín táito de gáñthi eré. Te, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkanor báiyain, Rohingya báiyain, Arkanor bacinda ókkol? Aijja kessú information endilla onorálla diyum. Eçé aññí onoráre map só yamma diyum, onorá sai faribá. Cúndor gorí foto asé dhoóñr dhoóñr. Eré hodún map zari óiye, map zari óiye de hére border guard or mazé Bangladecór uddani Bormar border guard or mazé ze mamalagan óiye, ARSA ye gáñthi ekkán mariyóre loi félaiye Mog bagi e terrorist or. Te gáñthi yíanor fura detail diyé. Te ére yían border guard police 11 lombor BGB area, BGB hoódde yíanor gáñthi area, yar age BGB r gáñthi accíl de, Bormar sorkaror gáñthi area. Yían Fuñra Bazar mazé Bangladecór border or hañsar mazé, ebbe Bangladecór nazdik area. Te aññí onoráre map só yíantu diyum, onorá sai faribá. Ére gáñthi yíanor mazé, fura gáñthir mazé, fura ziyán sekkeng asé banaiyé, gáñthi banaiyé. Iín honó bodda bodda nemre gáñthi no, iín ziyán ekkán añárar Bormar mazé military r giya accíl, hókumot accíl de thaimor mazé, añára Bormar mazé Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé, baáror doriyar hañsattún uggúa, doriyar hañsattún uggúa road giyé, íba road íba, entu añárar Monduttú loti zai, Tumburuttú zaiyóre, entu Cáh Bazar bai gúri, Fuñra Bazar bai gúri, entu gúri Busidongoré dhiki. Buzí faijjó né? Te yían óilde border guard ziyán hodún sekkeng bane, King Sekkeng buli hoó iínoré, yían sekkeng yíanor nam óilde 11 lombor sekkeng area. 11 lombor sekkeng. Te aññí foto só onoráre cúndor gorí detail sáñte diyum, onorá sai faribá. Yar baade yíanoré mariyóre yíanor mazé ekkán bodda ekkán gór asé. Ar diyán, tinnán, sairgán gura gura fara gór asé, bacá. Yíanot uçé de héntu cúruttún onorá ARSA r video mazé deikkó, gura gura diyán bacá asé. Beggúne ekkán, diyán, tinnán, sairgán, fañssán, sóuan. Fañssán, sóuan, háttán, añctuán, ba total añctuán dóro na gura gara bacá tacá loi dóri. Te ela kessú kessú maincé hoódde itará de gáñthi iín kobza goijjé, iín félaiyóre dáiboi né, iín félaiyóre zaiboi né, éilla téilla hodún hotá hoór. Te iín itarattú gáñthi iín honó no lager, zorurot nái, dorkaró nái. Te entu Bangladecór be main karib border bazaiya. Acá gorí onorá buzí faribá. Yar baade ar hodún foto zari goijjé, ARSA r gáñthi maijjé buli hoiyóre, ete dahá zar, kiyal gorí sailé onorá dekíba. Iín ARSA r gáñthi en hoddír, tal holo bacá tacá hodún foto mari diyé. Boska toska buwaiya endilla zaga bozaga endilla. Gáñthir sistem loi goijjé diriya. Tilla tilla hodún Mog bagittú tuillé dahá zar. Te arekkán hotá hoiyúm onoráre, ziyán ARSA ye gáñthi maijjé, yían gáñthi ennán noó yían. Ye gáñthi erekkán dahá zar de yían noó. Yían ROC ye gate ot lati mari goillé gáñthi ennán. Te gáñthi iín ya abar kobza gorí félaiye, abar hásil gorí félaiye. Enkorí leikké. Mani ARSA ye ze gáñthi gán mariyóre loi félaiye, Gañthi hénnan abbar kobza gorí félaiye en hoi leikké. Te iín hono sóiyi no, ARSA gañthi yián maijjé de na, ARSA gañthi onnán maijjé de, border ogan. Yián óilde ekkán bodda nemre, bodda dhoóñr ekkán thana cókoriya yián. Te thana cók aijjó ítarattú asé, ítara thana cókor fothó ekkán mariyóre diyé de, bodda nemrer ekkán, endilla nemre, ziyán nemre, taim de bon nemre asé, yiánor fothó mariyóre diyé de. Bon nemre ziyán asé, hénnan RSO ye kobza goijjíl buli hoiyóre daháil yar age. Mogor RSO ye háli gañthir mazé zaiyóre bidiyó banail de, RSO de daiyo Bangladecór buli giyói. Yiáno fothó yiáno. Iya ekkán hoiyó, Islami Mahase uggwá bidiyó nelaiye, ze bidiyó mazé ibáye hoó, ítara hoódde, ítara Arkanor zobinoré honódin sáriyoré nozaibó, zetodin foijjonto Rohingyar hók loi no fare. Endilla hoiyóre uggwá bidiyó banaiye, só hátta añctho fua dahá giyé, endilla fera bonor mazé Bangladecór DRA kúloit fare, átiyar tátiyar ín furan suran átiyar Mogottún, Bormar militarittú faiyé de endilla átiyar óibo. Yar baade honó hálotor mazé añára Arkan sári nozaiyum, endilla tendilla hoódde dahá zar, te añára jihad goittó goillí de en hoór. Acá gorí ítarareyó assalamu alaikum, tuáñrareyó uggwá uggwá salam. Buzí faijjó buli acá goijjí. Te yar baade ere Mog bagiye Mondur mazé maincóre hána tána dedde, racon tacon dedde, endilla kessú fothó tothó update goijjé. Te ítara mani Mondur pablikore, am maincóre hána der, racon der, endilla ekkán giya fothó ekkán update goijjé. Yar baade añárar koumor freedom fighter UNHCR or, freedom fighter UNHCR or bek tek loiyóre larait giyé nomaz foitto boicce. Yiáno dekílam aziya. Age hotá asté asté mozat loi zaidde, onora buzí faribá. Yar baade ar uggwá tabbe, tabbe, dui dine, tin dine, ite tabbe, ite. Illa Mogor media mazé aiyóre hotábattara hoódde dahá giyé. Ite bóle ukkata bóle, endilla ho bosór óiye ukkata ham goijjé. Yar baade ite mani ei Yekain Fenire thuthamu goríbolla ite mani ham gorí zar enten hoór. Ite uggwá bodda uggwá koumor dalal, koumor uggwá bodda uggwá hotornak uggwá jasus. Te añára ítarar hotáre hoói laf nái. Yar baade Mog bagiye ítarare, ítarar ikká gorí félaiye de. Buzí faijjó né? Ítarar ikká gorí félaiye séppa, ítara Mog bagir hóñla gat diri, ín onorare hoói laf nái. Te ar uggwá ARSA ye mari félaiye de bóle, ibár beçare, ibáye aiyóre media mazé hotábattara hoódde dahá giyé. Te ibáye ekkán fanar duan diyé, fanar duan asé, ibáttu uggwá fua asé, ibár beçaware ARSA ye mari félaiye, en hoór. Te ibár beça Mog bagir fúañti ham gorédde, prai 2-3 bosór óiye, endilla hoiyó. Te acá gorí, ibá beça, ódde Mog bagir ARSAr átor mazé dóra háiye dibou, noóile guli háiye dibou, mori giyé dibou, endilla óittare. Edin ekkán gañthi maijjé de, híyanor mazé beça uggwá mori giyói, en hoi hoódde ibár beça ariya. Te ede mani bicí moijjé, ede bútore uggwá neille dua giroso. Te yar baade Indur fothó tothó hodún tuille Arkanor zobinottú. Mani Indu tái no farer, ARSAlla buliyóre bicí muckilat ói giyói, en hoi tuille. Te iín dekíle bicí afsus lage, beggún Mogor midiyattú tule di nái, onorare hoidde. Te tolla homodde iín afsus lage, iín dekíle. Añára to honodin Indur honodin no mariya, ARSA ye Indur maribou, en hoile añára biccác no gorí. Yar baade ar uggwá Murung, Murung uggwá ekkán baiththá clip deikkóm, cóñço mikká, yáni tar real clip né hondilla hoi no fari, voice loiso. Murung ibá hoódde añáráre ARSA ye zulum no goré, ARSA ye añáráre zulum no goré, kintu añára banai banai hoódde. En hoiyóre kessú hotá hoiyó. Te acá gorí onorá ye buzí faribá añár hotá, añí hoiddé. Te nái arekkán hotá hoi onoráre, ehón noya teknolojir zobana aigiyói. Toi noya teknolojir zobana aigiyói, séppa onoráre uggwá video play gorí deháiya, ere boiccé de, iín hodún bagi. KIA buli hoódde ibáre. KIA re maijjé de Bormar sorkare. Drone loiyóre, durottún shoot goríyore, tarare theki diyé de. Drone iín, ziín drone hoór, iín 20 kilomitar durottún, 20 kilomitar durottún endilla gorí nozor di sai fare. Yar bade durottu tái 500 kilomitar, 7 kilomitar, 20 kilomitar durottu táiyore fire gorí fare, théki feli fare. Te endilla drone ókkol Bormar sorkare estemal gorer. Yar bade yar agottún añí ekkán video onoráre hoilam, ze video iyanor mazé sóke dekílam de, ARSA-r fuainde training der en hoilam, iín ARSA-r fuainde training dedde noó, te iín Islami Mahazor fuainde training dedde, boga dol gorí gorí gura gura fuain. Te acá gorí ei dinor gán búl óiye, iín ARSA-r fuain buli hoi lekí diye Twitter-or mazé, héntu Twitter-ottu loiyóre tulí. Te ehón abar kiyal gorí sailam de, iín de Islami Mahazor fuain der, añí Islami Mahazor follow tolo no gorí sekka. Te aijja abar fura detail Islami Mahazor gujja aijja ata saidde re fuain iín Islami Mahazor fuain. Training training dedde, etiya boga dol gorí eriya, ingla ingla gorí eriya, tek tek gorí gorí añçi añçi zaddiya, iín eriya, VDP iba eriya. Iba Islami Mahazor official Facebook-ottú tuille, itara Twitter-ottú tuille. Acá gorí buzí faijjó, yián settle ói giyói. Te ehón aiyí RSO-ye 70,000 bosór age átiyar gañrai dille, híin Bangladecór giye faiyé diya. Iín ki hoó de sorkare. Endilla ekkán foto dahá giyé, ziyan Bangladecór sorkare faiyé en hoó. RSO-r kessú tessú logo togo faiyé de endilla dahá za. Te yiáno sóiyi né niki no sóiyi yián hoi no fari, ede boddilla gan tan asé. Te iín de hóbor de baáttu neele de iínore confirm gorí hoi no fariba. Furan foto ekkánore loiyóre abar aijja faiyé en hoiyóre tule de asé. Te há átiyar gañrai edikka zai añára. Átiyar gañrai edikka zair en hoilé ARSA-ye átiyar gañrai, RSO-ye átiyar gañrai, añárar koume sombotti tombotti zuraile gañrai félai de bari. Sombotti tombotti faile, dóro, RSO-ttún átiyar accíl agor zobanar mazé, híinore beggúnore Arkanor zobinor kuna kuna gañrai félaile tará, gañrai félaile de manúic ín beggún Saudi Arob dai ói, oinno mikká dai ói, Bangladecór mazé leng maiyafuain biya goríyore, añdá maiyafuain, atur maiyafuain, fung siñçai, fung miça, illa maiyafuain biya goríyore boi táikke, te ehón ítara átiyar ín tuilto zai no fare, fura giyé ítarar kahani. Te ehón abbar noiya noiya goríyore átiyar kiner. Te ehón ARSA-ye 2017 óite bana átiyar gañrai gañrai ere meçi bútore erito de. Te entu átiyar íba tuliyóre abbar zoñtto sák goríyore abbar solaito. Te ehónor thaimor mazé fúna zadde noiya noiya fuain zadde híndine hoódde, ítara átiyar gañrai tañrai din tuai no fa, noiya noiya abar ítara larai goríyore faddin ítarare deren goró. Te acá gorí yián ekkán bicí perfect hotá. Te ehón aiyí main topic or mazé ziyán ekkán Mogor gáñthi ekkán mariyóre loi félaiye, yián bicí dhoóñr thaná cúk no, bicí dhoóñr gáñthi no, yián ekkán Kin Sekkéng, Kin Sekkéng or mazé fara dede 10, 12 zon, 13 zon, 15 zon héddur dede. Noóile bicí diya hoilé fañs zon, só zon, hát zon, 10 zon, 15 zon. Te héçe ARSA-r maincé hoódde ítara 16 zon maijjé enkor. Yián hákikot óine noó, yián añára hoi no fari, yián sóiyi óine noó, yián añára hoi no fari, bicí Mog mari félaiye, endilla hoi hoddúr broadcast gorér. ARSA supporter ókkole uggúa maille 100 maijjé enkor. Endilla asé. Duwá maille 200, 250 mari félaiye enkor. Te yiánore ki sóiyi ki no sóiyi yián luwa no zar, mogor añí aziya fura Kin Sekkéng yiánore fura detail zani baade buzí faijjí de, ítara Kin Sekkéng ziyán maijjé yiánor mazé añctho no zon, hát zon héddur Mog táke. Te ela kintu dai ói dóro sair fañs zon, ar dui tin zon mara giyé. Mor kiyalor mazé zin video ma añára dekí matá tata iín eriya. Duri mikká zaiyóre gurung gurung guli fire goródde dahá zar. Te yiánore maribólla hát din añctho din somoi táke no fore. Kiyólla añára hé decór fuain, añára héntu aiccí de fuain. Yiánore 2 gónta no lage yiánore maitté. Te ehón hodún hodún hoódde hát din añctho din somoi tákiyóre maijjé de gáñthi yián. En hoór. Mogor yián no. Oinno mikká ítara somoi táikke, oinno mikká zaga zuga. Te yar baade lasot te endanore fúçai diyóre aigiyói de, héndilla añí information faiyí. Ítara honó gáñthi yiánore hát din añctho din fán larai goríyore loiyó de no, eçe hát din añctho din larai goríbolla eçe kessú nái. Gáñthi yián eçe map ot dile onora sai faribá, buzí faribá. Te hotá óilde yián. Ehón aiyí, Arkanor zobinor modé bicí ekkán important zaga. Tará ziyán gáñthi maijjé yián Busidongore kúlti ai fare, Cáf Bazar, Fuñra Bazar enti zai fare. Engori duiyanor muda engori foijjé de, engori guañi eriya. Tará ziyán gáñthi maijjé yián. Te zaga area nanore, ziyántu gañthi maijje nantú lóti loi, Cáf Bazar, Fuñra Bazar, Boli Bazar, entu ai Kuarbil, Nagpurar yántu area Kuarbil asé de yían, entu zai Nacadon, Kuñrhali, Tumburu, Debinna, e zaga yían itarar átor mazé kobza gorí felonnan bicí zoruri. Ekkán gura mikká gañthi maijje duddani Mogor keñel se bari maijje mani. Moge keñ, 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 keñ gorer kiyólla yían ekkán itara trade gore de, economy, tiañr, foicár, economy ziyán asé yían yíantu hama de itara. E zaga yíanore zodi itara zodi era átot loi felai yían gorer itarar economy mori zaibo. Keñel sai, keñel haçi felai, keñelor yíantu kum mari era haçi felai dui bák gorí diye banabo. Te acá gorí buzí faribá, yían bicí important, bicí zorurot, e sissanore kobzar mazé loonnan Rohingyattu. Faille gura Mondure kobzar loi felon, yían bicí behétor. Te ehón aiyí uggúa maincé hoódde. Endilla uggúa plan banail, zibá ek dinor mazé fura Arkanore loi felaibó. Endilla uggúa plan banail. Mogor loiyóre abbar rakí faribó né no faribó, yíanor duara no gore, ham success no óiye, en hoó. Yíano zorurot nai, añí hoóidde. Tuáñrattú fous hodún asé, en hoi fusár asár goijjé. Te átiyaror fous ziín asé, iín zodi sóiyi zodi ítarattú 20,000 fuain asé en hoilé faribó. 30,000 fuain asé en hoilé faribó. Ehón ítarattú asé de 2-3 házar fuain, 4,000 fuain. Iín loiyóre ítara gura honó Mondur honó kobza gorí faribó né? No faribó. Kiyólla Mondu hoddé bicí bodda, ekkán dec fán. Gura mikká ekkán dec fán. E Gaza hoddé, Gaza hoddé yián hottór fore né, añárar Kuarbilíti entú Tumburu foijjonto ettór uddá no óibo, bolke aró cóñço óibo de. Ettiric ekkán zaga Gaza hoddé yián. Ettór hottór asé, añárar eçé Mondur mazé. Ela Mondu felaiyóre, ela Busidongor fúlo zai fúliye Mondu bana dóde. Abar Rasidong zóde de eçé ettór. Héngila óile bana Mondu uddá Busidong loi faille, añára Singapur ottún ekkán dhoóñr dec faiyum de. Zaga faiyum de. Acá gorí onora buzí faribá, eddúr lamba kaháni hoitó no sair, zorurot. Añárar koumor átiyar dóijje de báiyain beggún miliyóre ekkán zaga loonnan. Te ehón aiyí, RSO-r fuain loi kessú fuain loi hotá hoiyé de, entu kessú detail hoiyé. Ítara larái goríbolla goledde no, ítarar ziyán ekkán moksod asé, yían ar ekkán moksod, yían tuáñrare hoi no faribó, añí tuáñrare no hoiyum, furai. Te ítarar moksod óilde, ítarare maro. Uggúa báiye báiye ducmana ducmani hoó de báiyore maro. Ítarar plan. Te tolla acá gorí iín plan iínore buzíbar cesta gorá foribó. Real information yar age añára onorare dilam. Te ítara honódin ARSA loi uggúa no óibo, ARSA loi miliyóre ham no goríbo. ARSA ye ítarar under e zaiyóre, ítarattún aró nicor tokkar mazé boiyóre, cóñço tokkar mazé boi ham goillé faribó de. En hoddúa. Te acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.